Европӕйы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕрвыстой хуссарирыстойнаг бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Хӕрзаудӕн ӕххуыс байуӕрстой ацы хъуыддаджы фӕдыл хъӕппӕрис размӕгӕнӕг Токайты Зауырбег ӕмӕ цӕгатирыстойнаг ӕхсӕнадон ӕзмӕлд Ныфс-ы къухдарӕггӕнӕг Гӕззаты Валерий. Хуссар Ирыстон ӕххуысхъуаг бинонты номхыгъды ис 100 бинонты бӕрц, фӕлӕ ӕвзонг волонтертӕ номхыгъд фӕкъаддӕр кодтой 60 бинонты онг, кӕцытӕн баххуыс кӕнын хъӕуы фыццаг рады. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр алкӕцы бинонтӕн дӕр цы ххуыс бакодтой, уый бӕрц. Хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст ӕрцыд дыууӕ этапӕй. Адӕмы иу хайӕн ӕххуыс бауӕрстой ӕстӕсӕм октябры, иннӕ хайӕн та знон дыууын фӕндзӕм октябры. Ацы ӕххуыс фӕрӕзтӕ нӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕзындис фӕсарӕйнаг ирон адӕмӕй. Кӕм цӕрынц, уый нӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, чи сты, уый дӕр нӕ зонӕм, сӕхи бамбӕхстой. Мах уӕвгӕ ӕхца дӕр нӕхӕдӕг уынгӕ нӕ фӕкодтам. Ахӕм хъуыды ӕрбацыди, мӕнӕ кӕд баххуыс кӕндзыстут, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ мах ӕхца дӕттӕм. Гъемӕ сӕхӕдӕг балхӕдтой, гъемӕ мах мӕнӕ райстам. Уирозмӕ, уирозмӕ, нӕччегӕн федтой Уирозмӕ пригородный районы Зӕджыхъӕуы ӕххуыс кодтам. Мӕн ахӕм бирӕ бинонтӕ чи сты, ахӕм, ахӕм адӕмӕн. Мӕнӕ ӕччегӕн федтой мӕнӕ, базырдтой. Мӕнӕн мӕнӕ фотот скодтой. Боны мидӕг хӕрзаудӕн ӕххуыс лӕвӕрд цыд 34 бинонтӕн, алкӕцы хӕдзары дӕр сыл ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ ӕмӕ сын дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ. Стыр бузныг уӕ бӕркӕдтӕ бирӕ, Хуыцауы ноджыдӕр раарфӕ кӕнӕд, дзӕбӕх ут, дзӕбӕх фӕндӕгтыл-иу ссыд, нӕниз ут. Коронавирусы фыццаг улӕны рӕстӕджы Токайты Зауырбег йӕ блогы сорганизаци кодта хӕрзаудӕн ӕххуыс. Цӕгат Ирыстоны ӕххуысхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Уӕд уымӕн бантыст дзӕвгар фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын, цӕмӕй дӕсгай бинонтӕн баххуыс кодтаид фыццаграды хъӕуӕг продукттӕй. Уый фӕстиуӕгӕн ӕвзонг адӕймагыл ӕууӕндын ӕмӕ кад кӕнын райдыдтой ноджы тынгдӕр. Адӕмӕн сӕ бон кӕмӕн куыд уыд, афтӕ йын хицӕн кодтой фӕрӕзтӕ. Пандемийӕйы вазыгджын уавӕр бандӕвта адӕмыл се ппӕтыл дӕр, кӕмӕн стырдӕр зиан раконд ӕрцыд, кӕмӕн та у чысыл ӕнцондӕр. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марианна, Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».